Ва субхьаналлахӀ, фу адам да хьо вай? Вайга нийсдар аьлча, динцдар вайга аьлча, Ӏадатцдар вайга аьлча, массахана раьза доацаш хул-кх вай. Оттал нийса Ӏадата. Ер ва хьона раьза воацаш. Дукха ха йоацаш Абдул-Малика даьккха цхьа дийна сурт дар, конфеташ юташ. ТӀаккха оаха цига фу дийцад да шуга? Дала дохкар тхо. Оаха цига ийца йолаш я ястинца конфеташ, е конфеташ яр. Ераш я вай мехка хьаеш я, унахьа цӀена йолаш я, чӀоагӀа вӀаштӀехьа конфеташ я ераш. Укх нах пальмовое масло далац, растительный жираш яхка цӀагӀарах. ЦӀена я ераш. Ераш я бельгийский шоколад хьаеш я. Бельгийский шоколад хьаеш я ераш. ЦӀена я ераш. Вай мехка хьаеш унахьа дӀа фу техай хов вай. ДӀахо дӀа мел йолаш йола конфеташ хоза я. Ам бакъда, царех фу йоал хац вайна. ТӀаккха вай мехка хьаеш йолаш, вайна ха а ховш, халяльна йолаш, унахьа цӀена йолаш йола конфеташ дика дийций вай? Ераш я оаха юташ йола ястинца йола конфеташ. Ераш я. Кхераш ма йий.